Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum. Amerikar polisi beggúnottú zani farandan zoruri. Hár uggúa insanottú. Duniyar máze Amerikaye maincóre luksan goré de baade, decór máze luksan goré de baade faida di no fare. Zedún niki Amerikar fúañti soillé dec ín beggún duniyattú fana óiye, tuáñra hál haliyot beggún dekór. Te ehón India ar Pakistanor dormiyanor máze, yar age Amerikaye hoiyé de, añára yiánor máze honókka de átte no diyum. Ziyóttor máze Pakistane óroccúr, Indiyar máze mara cúru, Indiyar hókumote Amerikar loi de asé giya ói hotá tiri hoiyóre, Amerikaye hoódde, hoódde añára de asé, Pakistanore hoódde ceasefire goró. Ceasefire mane ki? Yiáno añí onoráre explain gorí diyum. Larái tiya goró. Te yián Pakistan ar Bangladecor hotá hoibar age Amerikar ekka de añí tuáñráre kahani buzai. Amerikar zibá niki polisi asé, ibá Amerikar dháke dhuke ziín niki dec ókkol asé, tará adda fosón no goré. Fura duniya hotá bad do. Añára Australiyar máze táki, Amerikar máze Trump abar power máze aiyóre Australiyar máze ekkán zate polpuzar de feçaile. Australiyar government ore hoiyé de, 30 billion dollar diyóre de asé añára Amerikar torfóttun uggúa de asé, Australiyar máze steel factory kúlibo, 30 billion dollar tiañ diyóre. Te yiánor máze Australiyar partyr torfóttu zibá niki hoiyé, yián beci ekkán mozar hotá hoiyé. Amerikare juab diyé de, tor 30 billion dollar añárattu zoruri no. Tor factory tor decór máze kúl, añár Australiyar máze Amerikar factory kúlon honókkara zoruri no. Kiyólla? Australiyaye hoi fare de ken, hár ek ek insane hoi fare de ken, Amerikar héndilla biyadob, héndilla hóraf policy fura duniyai hoi fare. Zene ki Amerika sát diye te duniyattú borbad óiye. Yián onorá beggún itihasor máze dekór. Kanadaye tutule de no fare. Mexico tutule de no fare. Mane zedún niki Amerikar dháke dhuke dec asé, itará tutule Amerikare fosón no goré. Mogor Amerikare fosón goré de hone hoi fare ni? Middle East, musolmanor country, Saudi Arab, Dubai, ar Misir, iín óilde de asé maincé eén hoó, Amerikar love wine eén hoó. Yáni Amerikar nazayez olad eén hoó itarare. Mogor hotá yó sóiyi. 1000 kilomitar dure Amerikar loiyóre. Amerikar dháke asé de tará de Amerikar policy accept no goré. Mogor házaro kilomitar dure Saudi Arab, Dubai ar Misir iíne de asé Amerikare godfather buli hoó, nauzubillah. Iman sára koum de yián lowa. Saudi Arabor baccattú to honó iman nái. Dubai ttu honó iman no de hásá nái. Ar Misiror ite de Feron de Feron. Hár uccí de nái. Yiánor máze de fua hotá aiccí de giya. Yar age Pakistan ar Indiyar dormiyanor máze Amerikare no matibar hotá accíl. Te yá kiyólla Amerika mater? Kiyólla mater de hoi fare né? Ibá Indiyare larái gorá faiyé de Amerikaye de ar Israile Pakistanor power saibolla. Pakistane ziyóttu mane bar bar Israile dómki der hísabe Pakistanor power ore mafibolla buli agiya Indiyare de asé átol loil de. Mor Indiyare Norendro Modi gai, bekufor bua bekuf. Te de asé utarar cokkoror máze aiyóre decór koumore luksanor máze félai diye. Toi foila cúrur máze Pakistane, Indiyaye ziyóttu máze Pakistanor hodún mosjidor máze hámela goijjé, Pakistane juab no de. Tar foddin ratiya ziyóttu máze Pakistane uruccul mara cúru. Maitte maitte zedún niki giya Indiyar boro boro base ókkol asé, military adda ókkol asé, beci adda ókkol mari hótom gorí de félaiye. Zedún niki Pakistanor torfóttu larái felinge beggúne mariyóre wafes decór máze aigiyói goi. Ar zedún niki de asé Indiyar torfóttu larái felinge de asé Pakistanor kule giyé beggúnore mariyóre félai de félaiye. Ar hodún de asé zinda dóri félaiye. Iín óilde musolmanor power. Toi ziyóttu máze Amerikaye ar Israile dekké dekké duda zodi bana ar ho gónta zodi larái solto, Indiyare guñça kobza gorí felto Pakistane. Héndilla ma abal ói gil goi. Te Pakistane or Amerika loi de or Israele hoódde, no, no, no. Pakistanor pawar beci asé, ehón lorai tiya gorá foribó. Yar age te ki hoiyé, lorai cúrur mazé, ziyóttor mazé de asé, Modir hókumore de asé, giyar mazé attack goijjé, mosjidor mazé ziyóttor mazé attack goijjé, Norendro Modir hókumote, military, híya Amerikar razaye hoiyé de, yián dui decór dormiyanor mazé lorai, añára yiánor mazé honó ekkán no matiyum. Ziyóttor mazé Pakistane wapes goijjé. Ziyóttor mazé de asé military base ókkol mari óre de asé báñgi féler Indiyar. Te giya Indiya, Amerikaye hoódde de asé no, lorai tiya goró. Yián lorai tiya gorá hoiyé de hone hone ne? Indiyar torfóttu. Kiyólla Indiyaye or Israele hoi faijjé de ken, Pakistanor hoddúr takot asé de ken. Of course, musolman dec takot. Alhamdulillah. Te yián message Saudi Arab or Dubai or Misir koumolla. Onora aij foijjonto yó Amerikare sóida gorór. Zedin niki onora Amerikare sóida no goríyore Allare sóida goríba, Allar rahámot onorar decor mazé óibo, onorar uore óibo, ar tamam musolman báiyain onolla dua yó goríbo. Folostinor mazé házar házar musolman ókkolore de asé mari féler. Misire sai táikki de no na, dhakor dec. Incá Allahu taala Pakistane yá direct Israelor mazé maribó de héndilla zu asé. Kiyólla Pakistane hoi fare yián Israelor torfóttu gorá de yián. Sai incá Allah noya update ókkol de asé faile onorare update goríyum. Mogor lorai no ónnan behétor.